Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund vaatleb lähemalt rõhkude arvutamist ja vooluhulkade tasakaalu. Esimeses ülesandes me pöörame peatähelepanu vabarõhule, vabarõhule tarvimispunktides. Ja teises ülesandes me pöörame põhirõhu vooluhulkade tasakaalustamisele, kuid seekord on meil tegemist paralleeltorustike näitega. Kõigepealt rõhkude arvutamine. Meil on teada harjutustunnist lõplikud vooluhulgad ning kõikides torudes olevad rõhukaod. Meie ülesanne on leida reservaaris olev rõhk nii, et oleks tagatud meil vaba rõhk punktis B ja punktis A. Ja see vaba rõhk antud juhul on siis 32 meetrit veesammast. Nüüd mida see 32 meetrit veesammast tähendab? See tuleneb Eesti standardist ja see vaba rõhk on ette antud vastavalt korruste arvule nimetatud piirkonnas. Kui meie vaatleme 32 meetrit vaba rõhku, siis me eeldame, et meil selles tarbimispunktis on tegemist neljakorruseliste majadega. Kuidas aga me saame seda arvutada? Kes on läbinud hüdrauliku ühe kursuse, siis nendel peaks olema tuttav see pilt. Me võtame vaatluse alla ühe torulõigu ja selle torulõigu otspunktides paneme kirja järgmised komponendid. Siis vasakpool kõigepealt maapind ja selles punktis olev rõhk. Võib nimetada ka siis vabarõhk. Parempoolne otspunkt täpselt sama. Maapind, Z, H, vabarõhk, aga lisaks sellele tuleb siin ka siis rõhukadu. Ja kui me koostame võrduse nendest komponentidest, vasakpool võrdub parema poolega, me saame leida otsitava. Seega, kui me kasutame eelmist joonist näitena, me saame leida meid huvitava suuruse. Ja selleks võib olla siis vabarõhk H1, H2 vastavates otspunktides või maapind vastavates otspunktides Z1, Z2, aga ka rõhukadu torus, suurus HL. Nüüd, kui me arvestame joonise 3.1 reservaari vee tasapinda, me teeme esmalt eelduse, et meil peab olema tagatud vabarõhk see 32 meetrit kõikides tarbimispunktides. Ja kui me võtame aluseks kõigepealt punkti A, et oleks punktis A tagatud vabarõhk, siis me vaatame torulõiku BA ja vasakpoolne otspunkt on siis üles kirjutatud maapind punktis B plus nüüd vabarõhk punktis B. Lisaks sellele siis parempoolne otspunkt on maapind punktis A, vabarõhk punktis A ning nüüd selles torulõigus olev survekadu. Mis on meil teada? Nüüd kui me paneme arvud sisse, siis me saame, et maapind punktis B on 11 meetrit, HB on otsitav, maapind punktis A on 8 meetrit, siis 32 meetrit on see nõue, mis peab olema tagatud punktis A ja 1,29 on leitud rõhukadu antud torus. Nüüd sellest võrdusest 3,2 me leiame punktis B oleva vastava vabarõhu ja saame, et see on 30,29 meetrit. Seega me võime öelda, et punktis B pole tagatud antud juhul 32 meetrit H2O-d. Seega järgmisena me võime toimida kahte moodi, mis viivad täpselt sama tulemuseni. Kõigepealt variant A. Me võtame punkti B uueks kriitiliseks punktiks ning arvestame, et ka siin peab olema tagatud see 32 meetrit. Aga nüüd kontrollime lõiku, siis reservaarist punkti B. Jällegi on tegemist vasakpoolne otspunkt, parempoolne otspunkt, kirjutame komponendid välja, kirjutame sisse arvud, mida me teame. Maapind reservaaris on näiteks 15 meetrit, maapind punktis B on 11 meetrit, soovime, et punktis B oleks tagatud 32 meetrit ja leiame, et reservaaris peab olema siis rõhk 32,27 meetrit selleks, et oleks tagatud see vaba rõhk 32 meetrit. See oli siis nüüd variant A. Nüüd teise variandina me teeme täpselt sama läbi, kuid arvestame, et punktis B leitud vabarõhk oli see algselt leitud 30,29 meetrit. See 30,29 meetrit tuli nii, et me arvestasime, et punktis A kaugemas punktis oleks tagatud 32 meetrit. Ja me kirjutame jällegi võrduse ülesse, saame 15 plus nüüd vabarõhk reservaaris, surve, maapind punktis B on 11, nüüd siis leitud olemasolev vabarõhk 30,29 ja selles torulõigus olev rõhukadu. Saame, et reservaaris on nüüd see vaba rõhk 30,56 meetrit. Me ei tohi aga ära unustada, et sellest veel ei piisa nüüd, sest punktis B ei ole meil tagatud 32 meetrit. Mida me saame aga nüüd teha, on see, et me võtame 32 meetrit,
32 meetrit ja lahutame sellest nüüd maha selle 30,29 ja saame, et meil on puudujääk 1,71 meetrit. Nüüd selle puudujäägi 1,71 liidamegi sellele 30,56 otsa. 30,56 plus 1,71 tuleb 32,27 meetrit. Ja me näeme, et nii variandi A kui B korral me saame sama tulemuse. Ja nii peabki see olema, sest tegemist on ju lineaarsete seostega. Me lihtsalt liidame komponente omavahel ning seega mõlemad variandid peavad viima sama tulemuseni. Teise näitena me vaatame vooluhulkade tasakaalustamist, kuid seekord me pöörame tähelepanu paralleeltorustikele. Siin ülesandes meil on oluliselt lihtsam, meil on tegemist lihtsalt ühe torustiku osaga, kus toimub torustiku jagunemine. Näiteks klassikaline näide on pumbajaam, kus meil on võibolla tegemist kolme erineva toruga, mis siis viivad vooluhulga erinevatesse piirkondadesse. Selles paralleeltorustikus vooluhulkade tasakaalustamine oleks väga lihtne, kui meil need torud on täpselt ühe ja sama läbimõõduga ning ka pikkusega, sest sellisel juhul Darcy-Weisbachi valemi järgi oleks meil lihtsalt vooluhulk 1/3 sellest algsest vooluhulgast. Kuid nagu me näeme ülesande lähtetingimustest, need läbimõõdud ei ole ühesugused, seega ei ole ka vooluhulgad nendes torudes ühesugused. Küll aga on pikkused võrdväärsed, nii et kõik need L1, L2 ja L3 torulõigud on 304,8 meetrit. Nüüd mis on teada? On teada ka, et enne jagunemist on see vooluhulk torus 56,6 liitrit sekundis ning teada on ka siis vedeliku temperatuur, mis on 27 graadi Celsiust. Selle ülesande lahendamine järgib siis järgmist loogika. Kõigepealt pidevustingimusest me saame üles kirjutada, et nendes üksikutes torudes olevate vooluhulkade summa peab andma kokku selle vooluhulga, mis oli enne jagunemist. 56,6 liitrit sekundist. Nüüd selleks, et meil oleks arvutusi mõnevõrra lihtsam läbi teha, me arvutame välja mõned suurused, mida me näiteks Darcy-Weisbachi valemis kasutame. Kõigepealt toru ristlõige. Toru ristlõige on leitav piideruut jagatud neljaga ning saame iga üksiku toru jaoks siis vastavad suurused. Esimese jaoks, teise jaoks, kolmanda jaoks. Ja need siis on siin ruutmeetrites. Nii et läbimõõte peame vaatama, et ka seal me kasutaksime meetreid kindlasti. Nüüd pidevusvõrrandist me saame tuletada vastavad kiirused, et kiirus on võrdne vooluhulk torus jagatud toruristlõikega. Kasutades seda seost, me saame nüüd leida üksikud kiirused nendes kolmes torus. Kiirus esimeses torus on vooluhulk jagatud välja arvutatud toruristlõike pindalaga, toru 2 olev kiirus vastavalt ja toru 3 kiirus. Me saame lisaks veel välja arvutada ka Darcy-Weisbachi valemis figureeriva jagatise L1 jagatud T1-ga, et jällegi oleks meil lihtsam arvutada edaspidi. Toru pikkus on meil antud meetrites ja toru läbimõõt me teisendame selle ka meetritesse, et meil see saadud väärtus oleks õige. Ja teeme seda siis kõikide torulõikude puhul jällegi. Nüüd, kui need suurused on välja arvutatud L jagatud T-ga, samamoodi me asendame selle V-kiiruse siin nüüd Q jagatud A-ga, me saame leida rõhukaod iga üksiku toru jaoks. Eks peale läbi jagamist ja korrutamisest me saame siia päris suured numbrid ja need on siis korrutatud veel F1-ga ja Q1 ruuduga kõikide torude jaoks. Nüüd viimased võrdused annavad meile kaks sõltumatut võrrandisüsteemi. Teades, et rõhukaod kõigis torudes on võrdsed, ehk siis teisisõnu see HL1 on võrdne HL2-ga, on võrdne HL3-ga, me saame leida vooluhulgad. Ja need vooluhulgad saame me leida lähtudes tingimusest, et kõikide vooluhulkade summa peab andma meile 56,6 liitrit sekundis. Saame leida vooluhulgad nii, et me eeldame väärtusi F1, F2, F3. Need väärtused on meil kirjas näiteks Moody diagrammil, neid väärtusi me saame eeldada näiteks mingi sellise eelkalkulatsiooni põhjal Reynoldsi arvu kaudu. Ja selle näite juures eeldame need F-i väärtused esialgu iga toru jaoks ühe ja sama. Aga enne veel, kui me seda teeme, me arvutame välja nüüd vooluhulgad torus 2 ja vooluhulgad torus 3 esimese toru järgi. Ehk siis me saame need läbi jagada ja seetõttu me saame nüüd kokku summeerida, kasutades avaldist, et kogu vooluhulkade summa on 56,6 liitrit sekundis, siin on ta teisendatud siis kuupmeetrit sekundite peale, et see Q1 plus nüüd siis 2,7
korda ruutjuur F1, F2 korda Q1 ja nii edasi. Teisendades seda avaldame siit nüüd ainult Q1, mis on võrne siis sellise avaldisega. Ja selles avaldises me nüüd eeldame F1, F2, F3. Seejärel me saame leida Q1. Kui Q1 on teada, saame leida jällegi Q2 ja Q3 ja kontrollida tulemust. Me esimeses lähenduses eeldame, et F1, F2, F3 on kõik 0,01. Saame, et meie vooluhulgad nüüd nendes üksikutes torudes on võrdsed selliste suurustega. Me saame seda tulemust kontrollida, näeme, et meil hetkel täpselt klapib see 0,0566. Nüüd nendest eelnevalt toodud vooluhulkadest me leiame kiirused. Ja kui need kiirused on leitud, me saame leida Reynoldsi arvu iga toru jaoks ja ka suhtelise kareduse, sest neid kahte suurust on meil vaja selleks, et Moody diagrammilt leida nüüd uus F-i väärtus. Need suhtelised karedused siis kasutavad meil toru materjalist tulevat väärtust ja toru läbimõõtu. Nüüd saame, et Moody diagrammilt on uued karedustegurid meil F1, F2, F3 võrdsed selliste arvväärtustega. Me kordame seda protseduuri. Me leiame uued vooluhulgad Q1, Q2 ja Q3 ja näeme, et nende summaarne väärtus on peaaegu nüüd see 0,0566. Me teeme uuesti selle sama protseduuri läbi, ehk siis me soovime nüüd veel kord omakorda vaadata, kas me saame või suudame neid F-i väärtusi parandada. Leiame uuesti kiirused eelmistest vooluhulkadest. Leiame Reynoldsi arvud ning leiame uued karedustegurid. Karedustegurid on väga vähe muutunud, seega ka lõplikud vooluhulgad ei muutu kuigi palju. Sellist protseduuri me peame siis kordama, kui meil on tegemist väga väikeste parandustega nendes lõplikes vooluhulkades. Antud juhul on siis tegemist meil ligi 2%-lise parandusega, nii et me oleme sellega rahul, nii et me võtame need lõplikeks vooluhulkadeks ja seejärel saame leida siis lõpliku rõhukao, nüüd igas torus, kuna rõhukadu on meil võrdne iga üksiku toru rõhukaoga, siis me võime seda arvutada mitmeti, kasutades siis esimese toru parameetrid või teise toru parameetrid või kolmanda toru parameetrid. Ja me näeme, et selleks rõhukaoks on 1,46 meetrit.